Это окрестности города Челек Самаркандской области, куда также попали крымские татары в 1944 году. Кереме Мифаева прожила здесь всю жизнь. Она родилась в Кезлеве в квартале Катык-Базар и хорошо помнит свое детство. 10 yaşlarımda enem bazarğa çıqmaz edi. Enem sıyır soğar edi, bitte sıyırımız bar edi. Üç merte 10 litrden 30 litr süt berer edi. Ha, bir saatlik, bir saatlik. Katta sıyır edi. Her yılı tuvar edi, balasını ajratıp satar edi. Keyin hemşire oğullar hemmesi süt, qatıq, litrlik bankege, 10 ta bankege üyütip, beştasını bitta, beştasını bitta o'rab, bitib chetkage solib berar edi enem. Bozor bizlarga yaqın edi, men olib borar edim. Men borganimda kutib turganda qo'limdan olar edi, bankani ichiga tanga, tangasini solib, bankalarni baylab, yana meni qo'lima berar edi. Ve qo'lima yana bankalarni olib chiqar edim bankadan. Yo'lda bitta мороженое sotaydigan bitta bor edi. Ana shu yerga kirib, bitta мороженое yer edim. U мороженое tangasini enam kitimga solar edi. Mana мороженое yeysan deb. В Самаркандскую область Кереме Апче попала 12-летней девочкой. Paxta bichgandan paxta terar edik. Qilgan ishimiz shu edi. Ondan boshqa ish yo'q edi bu yerda. В 1955 году Кереме Мифаева вышла замуж, стала матерью девятерых детей. С мужем она прожила 60 лет. Каждый год ездила в родной Кезлев, ходила к морю. Uyimiz hozir ham bor, lekin e, boshqa qurgan uylarni baland qilishgan. Har borganimda uyga borib ko'rar edim. U bizlar uyimizga uch xo'jalik bir yerdan olib kelgan. Eng oxirgi yili borganimizda shu singlim ikkovimiz bordik. Borsak, ko'chani o'zgartirgan, devorlar o'zgartirgan. Bitta uyni ikki etaj qilgan. Avval bir etaj edi. Keyin darvozani o'zgartirgan. В 90-е годы большинство крымских татар из Узбекистана вернулись на родину. Кереме Мифаева осталась в Челеке, где живут ее дети и внуки. 81 yil bo'ldi mana hisoblang 44 yil kelganmiz 2025 hisoblang 81 yil bo'ldi kelganimga shu yerga endi bu qishloqni hamma kattadan nima sog'lik salomatlik bo'lsin tinchlik omonlik bo'lsin xudoyim taoloni o'zi qo'llab qo'ltiqlab ayniqsa bolalarim da hammasini o'zima o'xshab umri uzoq rizqi firoq bo'lsin Самой Кереме Мифаевой не стало в сентябре 2025 года.